Apolah ka ado ni? Kawan lah ado nan tasumbu deh. Ndak bisa jo manompang baso awak. Ko indak. Kojo dak ado. Ko ampek ari nan lewat nah. Minum lah dah. Kopi jawi dek nah. Bisa lo paja bolok siko. Oi, setan, dempang kaluang ah. Ko kandang sini ah. Eh, duduak lah siko ah. Tadi den kojeng pado urang ka bawah ka. Eh, bacot. Ndak. Eh, apo lo nyolek? Deh, minuman deh dah. Kok abi lah. Eh, lah joleh abi. Lah minuman ang ah. Apo dek sampai takolok siko? Bona lah dek dancik. Borek pikiran. Borek pikiran. Payah ambo. Bujang mata. Nak piak ka ado payah kini. Kojo dak lah ado. Eh, samo aja, ndak ado kojo deh. Siapo lah ka bagaik? Ambo kan kacang bobok, ambo gaik. Mano siapo ni Segi? Oh, antahlah tu kecek dah ko, lai ka PK siko. Nanti tibo lah. Adinyo kan bisa jo baso banyak saketek. Masa? Ado, ado an ka diasok. Ado je comel. Ndeh. Korek lah ado lah. Apo kok, eh? Itu ado. Yo lah, ado, dah. Ado nak baso. Isok aja lah banyak lah citang, eh. Ado nak baso, cubo dong. Kok lo? Sok lah, jan saso lah. Nanti yo dong punyo yang, eh. Banyak citang. Takana dan cek. Takajuik dan. Itu takajuik dan. Apo? Dan nyo agiah kojo dek urang gilo. Dan nambah kojo awak duo. Mangapo? Bagi mati. Sapo? Sakawang. Apo mati sakawang? Iyo, Mak, cari ikan saponcik. Apo nak si pocong ajo tigo kawan cari? Si pocong tu lai bisa untuak ubek. Cuman di urang ko untuak panenan. Ikan sibuncik panenan sakawang. Iyo, anak tu manggilo-gilo, naiak ikan sibuncik. Pailah sorang kajo, dak takao dak mancari ikan sibuncik sakawang nah. Sapanjang kalua dak ang dari ateh ka bawah. Tu kadi, kadi. Dak kanamu dak ang. Dari bawah tan, sampai ka ateh tan. Iyo, mancari ikan sibuncik tu kajo. Kok dari nan gilo nah. Main ka ateh lah. Ngapo main? Ngapo sih kuat duduak ai? Baik kau ni kan. Sabanta lo, wak kalua pangona tu, Stek. Ndak den namuah kojo. Kojo je lai. Yo kojo. Ndak ka jadi pangangguran jo, coliak lo. Minum aleh-aleh. Ha. Kena kojo lai. Ko sadang bapikia, ha? Apo nan ka takona lah kojo ni nampak den. Iyo, kalau mode-mode awak ko, ha, ndak main kojo-kojo apo, kantoran, ba-AC, pakai dasi, sepatu kilek. Iko mancokok ikan sibuncik kojo, kan indak-indak ajo dah. Gayang kojo kantoran, tomek sekolah apo kok dah. Sok-sok anon. Eh, di SD dak tomek. Yo, di itu, den manyuasai kuliah ang. Itu mangkonyo awak cari kojo kantor kini. Bisa sukses kayo awak. Mimpi ang ah. Nasi ko robek manedi dah. Iyo, nasi, nasi ang kecek di film-film FTV. Indosiar. Indosiar. Kadang iyo je nak tapikia awak. Rugi den nak sekolah. Iyo, urang pai sekolah, pai ka mano? Pai ka lapau, pai mambali rokok. Indak apo lah, nak nasi lah jadi sapuluah. Iyo, tambah duit, Stek. Hei. Mano-mano ka jokek duit sampai ka. Sobab, sobab banyak. Kamode iko leh. Itulah. Awak tu kamari payah. Kamari payah. Duit tu ah. Samo tomek SD. Jangan tomek TK. Ndak lo tomek deh. Ndak lo tomek TK deh. Iyo. Takuik urang pun kato tomek TK. Takuik indak. Maleh jo. Basuo sekolah be mangangkan rumah bongak. Pangangguran. Apo kecek ang? Depan kalau kuduang. Soba, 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 soba. Kecek nan mano deh? Soba, soba, soba. Kurang aja jago, kecek pangangguran ah. Cubo nah lagi. Ko ndak nyo koja den ko dah. Namonyo tangani den ko nah. Den baliak lah lai dah. Nah, duduak siko lah, Mak Nedi, nang akak saketek lo. Duduak siko, Mak Nedi. Apo nan caliak sinan tu, dah? Manarawang-narawang langik biru, Mak Nedi. Jan tarawang lo lai. Caliak sinan pamandangan nan rancak sinan tu. Kok lai kacera masa depan. Langsung-langsung lah deh. Kayu. Apo kaba, Mak Nedi? Mak, sehat? Sehat, alhamdulillah. Sehat, sehat. Cubo duduak. Duduak lah. Kayu. Bar. Kayu. Oh, ado kok lomak. Eh, sabar deh, pulang deh. Rokok antau ni, deh. Oh, itu cimbo. Alang tu, biak lah dah. Rokok antau ni, deh. Lomak rokok tu mah. Ado, ado api. Api, aku api. Wah, isok lah, cik. Lomak ah. Iko PT di sampiang mak tang. Iko. Sampiang mak PT tang. Jawa ni, deh. Jawa, rokok Jawa. Kosong ya? Rokok lomak ni, deh. Lomak. Hai. Cik, kosong ya? Apo karajo sanak kini di Jawa? Awak kini ngelola PT lo di Jakarta. Oh, Om Pisamo, Mak Nedi. Apo dah awak nak? Oh, PT lo siko. Siko ado PT. PT baru? PT PA. Baru? Baru. Bergerak di bidang kemasyarakatan. Oh, masyarakat. Ah, masyarakat. Baduo aja nyo? Terkhususnya kami berdua. Oh, Mak Nedi. Bagus. Admin? Admin. Admin. Bisa awak gabuang maksudnyo? Bisa. Bisa. Ah, kalau di PT kami, PT PA yang bagabuang jo PT kami, ah, bek ko ado sertifikat, eh. Apo tu PT PA tu? Pengangguran abadi. Ndak takona lo dak awak, ciah. Siapo ko ndak ado nampak-nampak. Mano ko andau? Egi. Ya. Eh, inyo di Bekasi. Ah, inyo di Bekasi. Inyo di Bekasi. Apo kojo? Koba-koba tang di PT lo kojo. Oh, di PT lo kojo. PT lo kojo. Kok nampak paja tu kan? Kalau itu, pokok ko, nan inyo ko, hantam dada awak. Dado awak nan hantam, ah. Kok Egi tu nyo PT lah sukses. Sukses koba-koba patang. Mano indak ado nyo nampak-nampak di kampuang lah dah. Patang terakhir nelpon awak nyo lah sukses, cek. Oh, lah sukses. Sukses. Jadi awak tang dapek info je. Ah. Indak info bagalau lah. Alah, indak, nyo telepon awak. Sok kayo urang. Kipo itu nongol, ada na balik. Samo lah awak, Mak Nedi. Tapi, angang, angang lah, ang dinyo tu. Tu, den tingga sorang lai. Iyo, ang kan pandai mangolak-ngolaknyo dah. Sikit pun. Ayo, ayo. Lah. Ka mano Mak Nedi tu? Nyo pai apo, pai ka WC je, ah. Sikit pawik. Ah, sikit pawik. Nak baliak siko nyo lai dah. Bapo lah. Ha, ko nyo, nan baliak antau dah. Nan baliak antau? Kok iko nan baliak antau, eh? Ko tau baliak antau, eh? Yo, kolak-kolak ajo reneknyo. Ko kan Bekasi je, eh. Lai di rumah ajo, eh. Mangangkang rumah, kecek baliak antau. Indak ado. Ah, iyo dak masuak, eh. Motor tawak tang, eh. Pi rantau, eh. Tak ado rantau, nyo ngecek ko ka den, eh. Di Bekasi kecek, ah. Bekasi Tutiang yo nah. Oh, Tutiang. Wak sabananyo mah total eh, kawan. Deh, paling total je. Tolu rumah. Boleh, kawan. Carilah kojo lah. Kojo? Iyo. Tanyo urang Rantau. Iyo. Bakoba ado PT nak. Iyo, nyo kojo PT nak. PT apo lo, Pak? PT PA. PT PA. Oh. Pengangguran abadi. Eh, iyolah ka samo jo eh. Selamat datang di channel terkecil, tersuper, terkeren, terhit di Bukik Kacik, yo. Bukik Kacik Project, ya. Akhirnya Bukik Kacik. Jangan lupa bisa upload. Support kami dengan caro subrek. Share. Subrek, kawan-kawan. Thank you, terima kasih. Lor kejenjek, buka sarawa. Ko video ah. Video. Main keseleo. Pemain baru, pemain baru, pemain baru. Bintang utama kita, Ibor Gaming. Ibor Gaming. Boleh, boleh.